Vítima inundasaun iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e, to'o agora sei kontinua halerik iha fatin refujiadus, hodi hein promesa oitavu governu konstitusionál ne'ebé atu halo uma iha bairru foun ba vítima sira hodi hela. Maibé promesa ne'e seidauk realiza, no vítima ne'ebé daudaun ne'e sei hela iha fatin refujiadu, loron ba kalan halerik, tanba kondisaun ne'ebé governu prepara la kondiz atu ema bele hela aguenta to'o tinan. Atu hatene informasaun ne'e, ekipa GMN prepara ona reportajen ida, tuirmai ita akompaña hamutuk. Balun husi ita karik atu haluha akontesimentu inundasaun iha loron 4 fulan Abríl liubá. Maibé ida-ne'e sei sai nafatin memória ba timoroan hotu. Dezastre ne'e husik ona família barak iha kondisaun triste. Iha Dili, família balun obrigadu tenke kontinua hela iha lona okos durante fulan neen nia laran. Husi fatin evakuasaun hirak-ne'e, timoroan sira iha esperansa boot katak loron ida, oitavu governu konstitusionál sei lori sira ba fatin ne'ebé seguru. Ida-ne'e kondisaun vítima inundasaun iha fatin refujiadu neen iha kapitál Dili, ne'ebé governu prepara provizóriu ba vítima sira atu hela, hafoin akontese dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e. Vítima hirak-ne'e to'o agora sei kontinua nafatin hela iha fatin refujiadu sira-ne'e, tanba sira-nia uma hetan estragus totál, ne'ebé kauza husi rai taka uma, mota lori, anin sobu no bee tama uma. Ho nune'e vítima sira husik hela sira-nia hela fatin, muda ba fatin refujiadu, hodi salva sira-nia moris, tanba udan ho anin boot estraga komunidade sira-nia uma, sasán no animál, no mós ema balun tenke lakon vida iha dezastre naturál ne'e. Fatin refujiadu ne'ebé governu prepara ba vítima inundasaun sira-ne'e provizoriamente, hodi hein bairru foun ne'ebé governu promete atu halo konstrusaun uma ba vítima inundasaun sira ne'ebé nia uma estragus totál no hela iha fatin risku hanesan mota ninin, tasi ibun no rai lolon, tanba perigu ba ema nia vida no forma utilizasaun rai ne'ebé bele aumenta risku akontesimentu fila fali. Ho promesa governu nian ne'ebé hateten ba vítima sira katak provizoriamente hela iha lona okos hodi aguenta to'o fulan ida hodi hein bairru foun ne'ebé governu sei halo iha tempu badak. Maibé na realidade promesa ne'ebé oitavu governu konstitusionál hatete ne'e hela de'it promesa. Tanba durante fulan lima ona, vítima inundasaun sira terus no halerik iha lona okos. Tanba bainhira hahú iha tuku 11 to'o tuku 2 oras Timor-Leste, inan-aman sira obrigadu tenke lori sai oan sira ba hamahan an iha fatin mahon seluk, tanba iha lona okos manas no halo oan sira labele toba hakmatek. La'ós ida-ne'e de'it, vítima inundasaun sira sente fatin evakuasaun ne'e iha kapitál Dili, maibé piór liu iha tempu udan. Inan-aman sira ne'ebé ho bebé no labarik, obrigadu tenke kous oan sira hodi hamriik de'it, husi kalan to'o loron, no balu sente la seguru bele halai sees husi lona okos ba buka fatin seluk. ho situasaun ne'ebé difisil ba vítima inundasaun sira iha fatin evakuasaun ne'e, halo família uma-kain balun husu ba governu atu fó apoiu osan no materiál konstrusaun, hodi fasilita sira bele fila fali ba ida-idak nia moris fatin ka munisípiu. Ita labele be ne'e, tanba be labarik ne'e moris mai iha lona de'it to'o agora ne'e, fulan 5 ona iha lona de'it. Labarik boot iha lona de'it tanba be ami-nia maluk la iha para atu hodi sai ba be família ka ou ba buka be mahon la iha. Tanba ami moris mate ho natoon be lona ne'e to'o agora ne'e labarik moris mate mak lona de'it. Hanesan be loro manas ne'e mak ha'u dehan ne'e, lori biti sai ba be tribu ne'ebá hodi be buka mahon, be labarik hodi toba. Be hanesan udan tau maka'as ne'e, ita labele be maten. Ita labele tuur bilan, ita labele maten, tenke ser haree be udan ne'ebé mak taka, tama lori rai mak taka. Mas kuandu be nia mai be la saida, la para, entaun ami buka fatin sees, tanba ne'e keta halo ba be ne'ebá mós la be saida lori be fondasi sa'e tan hanesan ne'e, ne'e udan tun hanesan, udan la tun ida. Ne'ebé nalihun de'it. Vítima inundasaun balun iha kampu Real Madrid Manleuana husu ba governu, liuliu husi ministériu ne'ebé atu implementa projetu bairru foun ne'e katak, bainhira realiza mehi ne'e karik, bele halo besik vítima sira-nia hela fatin tuan, nune'e sira bele buka moris ho di'ak. Ami kan buka fatin ona, hein de'it se estadu ajuda sasán mai, ami bele halo ami-nia uma. Mas agora dehan fali kos ne'e, ne'e ami duvida uitoan. Tanba saida kos ne'e, ema ne'ebé iha feen la'en de'it, oan ida rua de'it bele kos. Tanba kan kuartu ida de'it. Hanesan ami oan barak ne'e, kos ne'e tenke kos uma tomak. Kos kuartu ida de'it ne'e, ne'e toba sabu malu iha kuartu ida ne'e ka. Ne'e tidak mungkin. Be buka kos ne'e maun, di'ak liu hanesan ne'e. Estadu nia osan uitoan iha, fó de'it mai ami sa'e ona, labele ulun moras. Ami bá kos, ami bá kos fulan ida ka rua maka be, ami osan sira-ne'e selu hotu tiha ba be kos ne'e, ami atu sai hasil la iha, ami sai tanin de'it. Ami husu dehan osan ami atu sai dehan lae, durante imi hela kos ne'e ami selu hotu, ne'e la be, ne'e la di'ak, di'ak liu mak ne'e. Osan iha, uitoan ka barak fó mai ami, fó ami, ami sai ona. Ami sai husi lona ona. Lona ho medida 4 vezes 3 ne'e la aguenta ba vítima inundasaun sira hodi hela ba fulan naruk to'o tinan, tanba nia kondisaun la permite atu família ida ho oan na'in 12 hodi hela hamutuk. Aleinde fatin evakuasaun refere, família sira hela ho distánsia dook, nune'e difikulta oan sira atu sai ba eskola. Bairru foun ne'e hanesan ne'e. Momentu ne'ebá husi ministru mai rasik iha ne'e lori hela formatu ida. Iha opsaun rua, bairru foun ou munisípiu. Konsege iha ne'ebá ami hili, mas ami la hatene loos atu bairru foun ne'e atu bá iha ne'ebé. La hatene atu bá Hera ka, atu bá Tibar ka, atu bá ne'ebé. Iha ne'ebá balu preenxe ba bairru foun, balu ba munisípiu, tanba la hatene klaru. Se wainhira sira atu tau fali uma iha Hera ne'ebá, mais ou menus sira muda husi ne'e, bá ne'ebá ne'e atu lori saida mak atu sustenta uma laran. To'o agora ami seidauk hatene. Ami mane se bairru foun mak kleur ba kleur, ita nunka hatene dehan atu halo iha ne'ebé. Di'ak liu mane, estadu sei sente kmaan hanesan osan uitoan iha, lalika ulun moras ona. Sé mak atu bá munisípiu responde ona ba tanba agora mós udan komesa tun daudaun ona. Se udan mak tun agora, se kuandu nia mak mota mak sobu tama husi ne'e mós la di'ak. Fó impaktu boot ba, la'ós ba Manleu de'it, ba Dili laran hotu. Ami iha ne'e ne'e, ami la hatene klaru. Momentu ne'ebá sira fó opsaun, sira fó hatene dehan hela iha ne'e se la fulan neen, se lae tinan ida. Ne'e maka agora fulan lima ho vale tiha nunka mais tau fondasi ne'ebá para hodi ó-nia povu sira hatene dehan ó uma sira mak ne'ebá. Ha'u sente ida planu kona-ba bairru foun nian. Osan uitoan, osan de'it atu aprova ne'e la aprova to'o agora. Ne'e paling se la sala governu foun mak bele aprova fali be orsamentu ida kona-ba inundasaun karik. Ha'u nu'udar koordenadór ne'e, identifika iha ne'e ne'e. Hahán ami, ha'u sente ba ha'u, husi ha'u kan ami na'in-tolu. Agora ami na'in, ha'u-nia maluk balu husi neen ba leten. Se kuandu fó saka ida sira han to'o fulan la sufisiente. Hotu ida. Ida tan mak agora toba fatin. Se toba fatin kuandu mihis oan ida 15 dolar nian. Iha ne'e inan fó susu iha 15. Isin-rua iha rua. Sira toba iha esponja ida mihis ne'e la sufisiente. Fó impaktu boot ba labarik ki'ik sira. Se kuandu husi keluarga neen ba leten sira toba fali esponja ida de'it, ne'e la sufisiente. Pasiénsia, balu tenke toba iha rai. Nahe hela ona hodi toba. Iha fatin evakuasaun neen iha kapitál Dili, balun kondisaun sanitária aat ona, hanesan iha sentru evakuasaun Kapela Bedik Hera, tanba kauza husi udan no anin iha semana kotuk. Tanba ne'e husu ba governu liuhusi ministériu relevante sira atu halo kontrolu hodi hadi'a tanba fó impaktu ba ema nia saúde. Vítima inundasaun sira iha fatin evakuasaun neen iha kapitál Dili mós triste, tanba besik fulan rua ona, governu la fahe foos hodi sira bele konsumu loroloron. Tanba iha fatin evakuasaun balun, ekipa husi governu bá distribui foos saka hitu no mina balun, hodi orienta vítima sira te'in hamutuk iha dapur ida. Ne'e, ita-boot sira mak hanesan haree de'it hanesan, sa, ha'u la'ós be sira, ma, irmão sira be loke lona sira. Ita foin tanba de'it hanesan be hailak ne'e be mai asur loos ita. Ne'e be momentu be kuandu loro manas ne'e, sira labele hela ne'e tanba ita iha liur ita la di'ak tiha ona, apalagi ita tama lonar ne'ebé sira bá sira-nia fatin meiudia loron ne'e sira sai bá sira-nia hela fatin, hanesan kalan lokraik sira mai fali, mai fali fali. Hanesan tempu udan ne'e ka maun ka ne'e sira mai fali fali. Kalan sai, sira mai to'o fali sira-nia lona. Durante fulan haat ona, Estadu nunka mai ase ami dehan sa, nusá maka maun ka maun-alin sira-ne'e, ami-nia komunidade sira hela de'it hanesan ne'e, nunka mai ase ami. Só Protesaun Sivíl de'it mak be. Fulan ida mak fó lori foos karón ida rua mai. Ida foin dahuluk ne'e, fulan ida be Agostu nian ne'e, fó, sira lori de'it be, ema ka, ene ka keluarga 25. Sira fó de'it be karón, foos karón hitu de'it mak lori mai. Ne'ebé sira komunidade sira-ne'e, amu la ya. Mas komunidade be, maun be, ami ka be 25 ne'e, fó de'it ka foos karón hitu ne'e, ami han la to'o. Ne'ebé sira dehan la fó. Hadi'a liu halo dapur ida de'it. Ne'ebé ita-nia komunidade mós pasiénsia simu be. Hein mak foos karón hitu ne'ebé to'o agora seidauk to'o mai. Ne'ebé foin dahuluk udan dala hira kedas be. Mota tama hotu be, bee tama hotu be, nalin be, to'o fatin sira mós. Balun kalan bá fali toba sira-nia hela fatin, balu uma sei di'ak bá fali sira-nia hela fatin. Balu to'o konsege toba fatin. Ba uma sai área estragus liu ne'e, sira kontinua toba fatin. Ne'ebé ami-nia analiza, agora mak to'o, ami hein to'o be fulan ne'e, remata, paling udan tempu udan tiha ona. Tempu udan tiha ona, se Estadu la mai, lona ne'e labele tama ona, ami paling ba, ami-nia área de emerjénsia, risku mós, ami obrigatóriu ami tenke mai hela fila fali. Te tempu mota tun maka, ami sees mas, fatin ne'e, hanoin irmão sira mak haree mas, hanoin fatin ne'e, hela fatin ne'e, araska uitoan, ne'e mós araska. Susar no terus ne'ebé vítima inundasaun sira enfrenta iha sentru evakuasaun neen iha kapitál Dili ne'e motiva oitavu governu konstitusionál atu loke bairru foun hodi konstrui uma ba vítima sira, maibé seidauk implementa maske fulan neen ona. Daudaun ne'e, governu liuhusi Ministériu Planu Ordenamentu no Ministériu Administrasaun Estatál konklui ona levantamentu fatin tolu ne'ebé tuir planu atu harii realojamentu temporáriu ba vítima inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e. Fatin tolu ne'ebé governu identifika atu loke bairru foun hanesan iha Hera hektares 20, Beduku hektares 6, no Tibar hektares 6. Planu ida ne'ebé maka iha atu harii bairru foun, no mós harii uma temporáriu ba iha ita-nia komunidade ne'ebé afetadu. Ida-ne'e kabe ba desizaun ekipa interministeriál, ne'ebé mak husi redusaun governu nian Konsellu Ministru, depois de ita iha dezastre gerais hala'o, sei lidera husi ita-nia Vise-Primeiru-Ministru Planu Ordenamentu, no mós iha ne'ebá, iha mós Ministériu Justisa, Terras Propriedades iha laran, iha mós Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, iha mós Ministériu Administrasaun Estatál, inklui mós Sekretáriu Protesaun Sivíl, hamutuk maka iha mós husi Obras Públikas, tim ida interministeriál ne'e maka sei deside ba fatin ne'ebé. Husi Protesaun Sivíl ita tau matan nafatin, tanba ita maka fó tendas sira ne'ebé mak iha, para sira bele hela. Finalize ne'e, hanesan ita-boot sira hatene katak akontese udan boot iha dia 3, dia 4 ne'e. Depois até loron hira ne'e mós sei udan uitoan-uitoan. Kuandu akontese iha dia 3, dia 4 ne'e, ita-nia ekipa husi Jestaun Risku Dezastre, bombeirus, no mós protesaun husi seguransa sivíl nian, hamutuk ho ita-nia administradór munisípiu Dili nian, no mós ita-nia xefe suku, xefe aldeia sira, ita tun kedas ba ne'ebá. Ita haree katak liuliu iha Manleuana, iha kampu Real Madrid nian, situasaun ne'e difisil uitoan ba sira. Tanba fatin ne'e kampu ka lae. Ne'ebé kuandu udan maka'as ne'e, la iha fatin bee dalan para atu sai. Ita mós nota katak iha tenda balun ke tohar, ha'u sente ita-boot sira-nia ekipa mós tun bá haree. Ita hanoin tebetebes sira-nia kondisaun sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Agora, atu identifika fatin, rai sira-ne'e, ida-ne'e kabe ba iha Terras Propriedades ninia kompeténsia para bele identifika rai. Tanba ne'e maka depois de dezastre ne'e, iha kedas ekipa interministeriál ne'e, para bele identifika rai sira-ne'e. Husi Protesaun Sivíl rasik, bainhira mak kuandu identifika ona rai, i hakarak muda ba ne'ebá, rai ne'e aseguradu, iha fatin ne'ebé maka la iha risku dezastre, Protesaun Sivíl prontu apoiu nafatin para sira lori sira muda ba fatin ne'ebé mak di'ak. Númeru família afetadu sira ne'ebé sei hela iha sentru evakuasaun neen iha kapitál Dili hanesan Dom Bosco uma-kain 35, ho membru família 154, Kapela Bedik Hera uma-kain 25, ho membru família 132, Igreja Parókia Hera no EBC Akanunu uma-kain 14, ho membru família 83, Sentru Evakuasaun Kampu Real Madrid Manleuana uma-kain 41, ho membru família 227. Eis-restaurante Metiaut uma-kain sia, ho membru família 69, Sentru Evakuasaun Rate Ain uma-kain hitu, ho nia totál membru família 36. Totál família afetadu inundasaun iha territóriu tomak husi fulan Abríl hamutuk 30.000 resin. Husi númeru ne'e mate hamutuk 41, lakon 14, no kanek hamutuk 12. Persentajen família afetadu ne'ebé simu ona apoiu emerjénsia atinje ona porsentu 93, no seidauk simu apoiu emerjénsia hamutuk porsentu 7. Maske antes ne'e governu kompromete ona atu loke bairru foun ba família afetadu dezastre naturál hirak-ne'e, espera katak promesa ne'e sei realiza iha tempu badak. Tempu udan monu rai mós besik daudaun ona. Oinsá ho vítima sira ne'ebé sei hela iha lona okos nia destinu? Bainhira promesa ne'e sai de'it promesa mamuk. Espera promesa governu nian sei realiza iha tempu badak, hodi hakmaan família afetadu dezastre naturál sira-nia naha moris. Ekipa kobertura, GMN.